J'ai cueilli dès le crépuscule les fruits de la nuit, quelques dizaines d'étoiles grisaillantes, jetées au fond de mon âme trouée, qui donne vue imprenable sur d'immenses cimetières. Des roses écarlates, que le vent soufflant au creux de minuit attise les feux incendiaires de mes nuits. Des silences assourdissants, des tourments inaudibles, que ce souffle volé aux existences fragiles. Vacillantes, sanglantes, oppressantes, bâties sur des émotions insensées, sur des promesses d'argile. Fasse éclore dans mes ténèbres flamboyantes les roses écarlates de mes espoirs. Insomnie fiévreuse, qui saura m'offrir les ombres de la nuit, le silencieux velours du ciel étoilé, la douceur des voix éteintes et la fragilité des beautés endormies? Qui saura me donner le temps qui fuit, les chuchotis étouffés des ébats voilés, la tendresse gourmande des pudeurs feintes, et les parcelles du bonheur éparpillées dans l'infini? Qui saura retirer les colères de l'infamie, la crasse derrière les teintes, les longs moments de solitude violée, et le poids de la croix des hurlements du sanglant bruit? Qui saura baisser le rideau de mes nuits, les flots acides à coups de déchirures dévoilées, la musique grisée sans les paroles saintes et la lumière au bout du couloir de ma vie? J'aime la nuit. Les morceaux de mon âme recollés par petits bouts, grâce à l'harmonie silencieuse d'une véritable paix intérieure retrouvée. La patience dans la construction du puzzle de mon existence. Le moment où je m'arrête sur le reflet de ma propre mutation, du déploiement des ailes à la disparition des cornes. L'instant où je sens monter la nausée devant les défigurations saillantes de mon esprit, de ce visage plaqué sur une glace tremblotante d'effroi et des sillons creusés par les balafres affreuses de mes colères. J'aime la nuit, l'invitation à mourir pour naître à l'aube des premiers rayons d'une longue agonie, l'anticipation de l'enfer du petit matin avec sa mécanique abrutissante. J'aime la nuit, l'espoir ressuscité après les désastres de l'ordinaire, le besoin de s'envoler pour mon âme, de descendre sur terre ou simplement de se mettre en terre. J'aime la nuit, elle me ramène à ce que je suis, du moins à ce que je crois être de temps en temps, un être humain. La cage ouverte, que veux-tu que je te dise? Des mots pour apaiser tes peurs, je les ai vendus au marché, aux dupes, là où tout a commencé. Que veux-tu que je te dise? J'ai adoré la petite seconde qui a tout fait basculer, comme j'ai maudit l'éternité qui s'est progressivement installée avec son insupportable monotonie. L'énergie m'a déserté, la foi aussi. Tes yeux ont perdu de toi cette beauté pure et mystérieuse pour laquelle j'ai sacrifié la raison. Que veux-tu que je te dise? Qu'à trop vouloir des gages,
l'oiseau finit par s'évader de sa cage et trouver des charmes insoupçonnés à la jungle infestée de prédateurs qui recoulent dans les bois obscurs. Que veux-tu que je te dise? Oui, je t'aime, à la fois trop et pas assez. Être entre le papier peint et le mur, prisonnier de situations inextricables, demeurer dans l'attente du moindre frémissement du vent, espérer et encore espérer jusqu'à épuisement, se vautrer dans la fatalité et patienter qu'au fil des jours, des années, la brume recouvre le silence. Rester dans le sas de l'inattendu, comme à l'affût d'un signe, d'un miracle, qui prend son temps et le nôtre avec lui. Se dire qu'après tout, le tragique a un peu de comique, qu'il faudrait en rire, le rire jaune, le rire cantonné, le rire idiot, celui qui fait plaisir au désespoir, ou le rire noir, le rire ténébreux qui brille comme le soleil éteint des mauvais jours. Se mettre à rêvasser pour s'extirper de l'inconfort, de la petite misère qui appauvrit l'esprit, de la grande qui vide le corps, devenir son Dieu créateur d'univers. Ainsi se mettre en exil pour oublier le présent si pernicieux, si lourd, avec ses symphonies du sublime pathétique. Gardez bonne contenance, fouillez entre les milliers de masques dissimulés dans notre civilité. En trouvez un qui sied à la circonstance, l'arborez aux yeux de tous pour faire illusion, afin que chacun se dise en son fort intérieur, voilà quelqu'un de bien. Alors que d'affreuses balafres creusent de profonds sillons sur cette réalité répugnante que nous renvoie avec acharnement le miroir auquel nous n'osons plus poser la terrible question. Miroir, miroir, suis-je encore le plus beau? Être entre le papier peint et le mur, gratter le vernis et maudire ce qu'on y trouvera, repenser aux joies de la naïveté, se dire qu'avec le recul, rester esclave de la matrice n'aurait pas été aussi dramatique. Quel bonheur que d'être ignorant et exploité, d'être enchaîné à un asservissement quasi invisible, ne pas suivre le maudit lapin blanc et sa folle descente aux enfers, fuir et s'évanouir dans d'épicuriennes rêveries, à faire de la gloutonnerie de superficialité une culture de masse, à s'y fondre, à s'y noyer son âme, avoir les regrets accrochés au cœur, du sable fin filant entre les doigts, réprimer quelques larmes insensé, boys, don't cry, et se mentir à soi-même que tout ira bien, alors qu'au loin, là où l'horizon embrasse les yeux, l'hiver arrive. Merci. À ceux qui ont porté sur leurs échines pliées la lourdeur de la croix posée sur mon dos, à ceux qui ont arraché la couronne d'épines déposée sur mon front, à ceux qui ont offert de l'eau aux pénitents, desséchés par la longue errance dans le désert, à ceux qui ont ressenti dans leur chair les morsures du fouet de ma destinée, qui ont crié sans jamais trahir, qui ont couru sans jamais frémir, à ceux dont les larmes on rejoint les miennes dans un obscur sanglot des âmes à genoux devant l'infamie, la médisance, la méchanceté.
à ceux qui ont dessiné des soleils au creux de mes nuits, de petites chaleurs dans des grands froids, de petites lumières qui sont restées allumées, malgré la rigueur des rafales de vent, à ceux qui m'ont murmuré des confidences inavouables, qui ont ouvert leur cœur au mien, malgré la méfiance naturelle des hommes, qui n'osent pas, se frôlant à peine, s'aimant d'un souffle, à ceux qui ont marché sur les tortueux sentiers de mes infortunes, à mes côtés, avec la discrétion, la délicatesse des ombres, qui jamais ne se perdent dans l'obscurité, à ceux qui ont de regard embrassé mes tristesses, sans jamais tomber dans la pitié, qui fait mal, qui humilie, qui salit, qui ont su éponger les sueurs de l'angoisse et les transpirations de la peur, les cauchemars de l'intimidation, les violences sauvages, des pierres que l'on jette sur la dignité conspuée, lapidation épouvantable à ceux qui sont restés jusqu'au bout de mes silences, sans fin, polaire, toujours en pointillé, à ceux que le temps emportera dans son écoulement implacable que je ne verrai plus, à ceux que la vie éloignera un instant ou une éternité, dont le souvenir s'effacera peut-être, à ceux que je verrai à nouveau au carrefour du destin demain, au plus loin, à tous ceux-là, je voudrais dire merci. Mon rêve familier. J'ai fait ce rêve étrange et pénétrant d'une femme que j'ai aimée, qui n'est ni tout à fait la même, ni tout à fait une autre, des échos, des murmures du passé, échappés de lèvres qui jamais ne se rencontreront, des souvenirs brûlants, enlacés dans des draps définitivement défaits, des caresses effleurant des émotions endormies que j'ai cru longtemps enterrées. J'ai fait ce rêve étrange et pénétrant d'une femme que j'ai aimée, qui n'est ni tout à fait la même, ni tout à fait une autre, dépouillée de ses défauts insupportables que l'on apprend à choyer, la rendant par là même inestimable, dont la beauté désormais fanée garde les mille couleurs flamboyantes des jours heureux et ce souffle chaud sur un cœur froid du pessimisme en autoflagellation et ses regards doux posés sur les courtours abrupts d'un visage tuméfié par l'accoutumance à l'obscurité et ses rires qui faisaient voler en éclats les tristesses accumulées, dessinant des rides balafrées. J'ai fait ce rêve étrange et pénétrant d'une femme que j'ai aimée, qui s'est évanouie dans les brumes du passé et qui est revenue tel un spectre hanté ma nuit, réveillant des sentiments mal tués.